Cambio en el Atlético Sanluqueño. Sale el número 22, Carlos Gómez.